Nos ta di bishita awe den distrito di San Nicolas na algun skol pa nos tambe hunto ku nos kompañeronan di TWO Hulanda tira un bista i wak kiko ta na e momento aki e situashon infrastruktural di nos skolnan. Nos a hasi bishita ya kaba mas trempan den e aña na e skolnan aki pero nos kier tog pa hunto ku pa lokual ku ta e tim di TWO Hulanda ku na e momento aki ta enkargá pa duna nos e steun pa krea e rapòrt di e opname di infrastruktura di nos skolnan, unda ku tambe nan ta bai trese huntu kuné e aspekto finansiero akoplá na dje i tambe un onderhoudsplan. Nos a duna nan tòg eventjes e oportunidat pa nan mes wak kiko ta e situashon. E ta konosí, e ta un situashon doloroso mas ku klaro pasobra Aruba un presupuesto pa basta aña den momento aki ku ta wòrdu bisa ya ku tin surplus pero klaro si bo no ta mantené bo bo edificionan, si bo no ta inverti den bo infrastructura, den bo scolnan, mi ta kere bo tin un desbalance inmenso presupuestario e ora einan. Pero nos ta en espera awor akinan den e lunanan benidero di e rapport cu nos lo ricibi pa asina tambe como gobierno nos bay acopla e rapport aki na e finanzas necesario den e añanan benidero pa poco poco nos haci inversion y por trece solucion infrastructural na nos scolnan na Aruba.